Błogosław duszo moja Pana. Panie Boże mój wielki jesteś bardzo. W majestat i chwałę siebie oblokłeś. Okryty światłem jak płaszczem, rozpinający niebiosa jak namiot. Wzniosłeś nad wodami komnaty swoje, uczyniłeś obłoki swoim rydwanem. Chodzisz na skrzydłach wiatru. Czynisz wysłannikami swoimi wiatry, sługami swoimi ogień pałający. Założyłeś ziemię na podwalinach jej i nie zachwieje się na wieki wieków. Głębiną jak szatą pokryłeś ją, nad górami stanęły wody. Na Twoje napomnienie precz odbiegły, na głos Twój grzmiący ustąpiły. Wzniosły się góry, zniżyły się doliny, do miejsca, któreś dla nich ustanowił. Wodą wyznaczyłeś granice, której nie przekroczą i nie wrócą, aby pokryć ziemię. Ty jesteś, który prowadzi źródło do strumieni, a między górami płyną. Pić dają każdemu zwierzowi polnemu, dzikie osły gaszą w nich pragnienie. Przy nich ptactwo niebieskie mieszka, spośród gałęzi wydaje głos. Ty wody posyłasz na góry z komnat Twoich i owocem dzieł Twoich nasyca się ziemia. Ty sprawiasz, że rośnie trawa dla bydła i ziele dla pracy człowieka, aby z ziemi dobywał chleb i wino, które rozwesela serce człowiecza, aby jaśniała twarz jego jak od oliwy, i chleb, aby serce człowiecze posilał. Napojone są drzewa pańskie, cedry Libanu, które zasadził, na których ptaki zakładają gniazda i bocian ma swój dom na jodłach. Góry wysokie są dla dzikich kozłów, skały na schronienie dla królików. Uczynił księżyc miarą czasów, słońce swój zachód poznało. Sprowadzasz ciemność i nastaje noc, a w niej krąży wszelki zwierz leśny. Młode lwy rykiem domagają się żeru, żądają od Boga pokarmu swego. Kiedy słońce wzejdzie, ustępują i kładą się w swoich legowiskach. Wychodzi człowiek do roboty swojej, do trudu swego aż do wieczora. Jak mnogie są Twoje dzieła, Panie. Wszystkieś w mądrości uczynił, pełna jest ziemia bogactw Twoich. Oto morze wielkie i szerokie, a w nim stwory bez liczby. Zwierzęta małe i duże, tam przechodzą okręty i lewiatan, którego uformowałeś, aby igrał w nim. Wszystko ku Tobie spogląda, byś dał im pokarm, kiedy czas po temu. Dajesz im i zbierają. Otwierasz dłoń Twoją i jedzą dosyta. Kiedy skryjesz Twoje oblicze, trwożą się. Kiedy odbierzesz im ruach, ducha giną i w proch się swój obracają. Kiedy posyłasz im ruach Twego ducha, zostają stworzone i odnawiasz oblicze ziemi. Chwała niech będzie Panu na wieki, aby radował się Pan dziełami swoimi. Kiedy spojrzy na ziemię, trzęsie się ona, kiedy dotknie gór, dymią. Śpiewać będę Panu, póki żywota, sławić będę Boga mego, póki dni moich. Oby przyjemna mu była moja mowa, weselić się będę w Panu. Niech znikną grzesznicy z ziemi i niech ludzi nieprawych nie będzie. Błogosław duszo moja Pana. Alleluja.